Лераме махкахойш, хӀара исбаьхьа исламан Ӏилманан институт схьаелларна леринчу мажлисо гулдина ду-кх вай. Институт хир йолуш ю турпалан ненан, нохчо-гӀалгӀайн къомана шайх дуккха беркат схьадийлина, исс доьзалхо кхиийна йолу Ахильгова Мареман цӀарах. Ахьмад-Хьаьжас, Дала къинхетамехь совваккхийла иза, бина болуш болчу белхан некъаца схьадогӀуш долуш долу вай, дуьззина и некъ дӀа а хьуш, вай мехкан да хилар бахьана долуш, тахана вай кхиамашка кхаьчна вай. Вай мехкан да хӀокху некъехь дӀа мел воьду, де дийне мел далар заза доккхуш, вай мохк дӀахӀуттур бу. «إن تنصروا الله ينصركم», боху Дала Къуръан чохь. Аша Далла гӀо дахь, Дала гӀо дийр ду шуна. Оцу аятца долуш долу беркат дерриге а хьоьца ду-кх, Рамзан-Хьаьжа. Делан динна гӀо а деахь, хьайн халкъана гӀо а деахь, массо а бусалбанехан цӀарах даггара Дела реза хуьлийла лаьа вайна. Оцу веза хилла волчу Дала диканца бекхам бойла Ахьмад-Хьаьжина, Дала даржехь лакхавоккхийла. Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа йойла я хьуьжар, массо а хьуьжарш, массо а маьждигаш, Аймани-Хьаьжи а хьа а Дала къобал сагӀа дойла. Украина-махкахь къахьоьгуш болу вай вежарий Ӏалаш беш, вай паччахьна Рамзан-Хьаьжа, вай дерриш а Ӏалаш деш Дала къобал сагӀа дойла. Оха ерриг Росси ю Рамзан-Хьаьжигара пример эца мега долуш, иштта боху бен яра. 1000, 5000 маьждиг хьадарий, 3000 гаргара хьафиз аравалар яхара, иза боккха боху бу. Хьан сихана 100, 500 цӀа, да пхи дина Ӏадилар яхар боккха боху бу. Динна юрт Ӏийлар яхар боккха боху бу. Рамзан-Хьаьжа, Дала хьо везаш ца хилча, Дала хьан бийта бош боху бу яра. Оха ерриг Кавказа берриг беркат хуьлуш ду хьуна, Ӏалохтер долу низам. Дала могуш-маьрша йилла хьо. Дала тхуна эшам волу хьо, веза хилла волчу Дала шен. Тахана вай Минкаил ненан цӀарах, Мереман цӀарах дӀайоьллуш хьуьжар ю. Минкаил муха стаг ву хьуна аьлча, Ахьмад-Хьаьжас чӀогӀа гергарло дина стаг ву и, цуьнан накъосталла дина стаг ву и. Цул тӀаьхьа дӀаваьллачул суна накъосталла деш хьавеана стаг ву и, цхьа а ваьхьаш воцуш. Нохчийчу веана, школаш, больницаш дӀаеш, гӀо деш, цуьнан ненан цӀарах школа ю Мерем аьлла. Тахана цунна бекхам беш, цуьнан ненан цӀарах дӀайоьллуш хьуьжар ю. Дала тӀаьхье беркате йойла массаьрга. Кхин латар хила йиш йоцуш, мировой уровнехь ша долу хӀума 100 саг дӀавижа хьалатта а йиш йолуш, лакхахь тӀехь дукха чӀогӀа исбаьхьа меттигаш ю. 500 саг цхьатерра вахийна, Ӏилма Ӏамош йолуш. Йоккха шахьар ю-кх.